Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Элькун бюджет шӧдскымон воштӥськыны быгатоз. Табыш люкетэз 3,5 миллиард манетлы йылоз, нош расходэз 4 миллиардлы. Кыӵе сюресэтӥ мынозы усточиослэн юртъёссы? Та шугъяськытӥсь юан ӝутэмын вал элькунысь кибашлыослэн йӧскалык центразы. Вал вордон удысэз вылазы басьтӥзы фермеръёс. Табере Удмуртия калык куспо спорт вожвылъяськонъёсын но нырысетӥосыз пӧлын. Арня ортчыса тол элькун гурт шудонъёс кутскозы. Туннэ сое радъянъя берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Элькун бюджетлэн табыш люкетэз 3,5 миллиард манетлы йылоз, нош расходэз 4 миллиардлы. Коньдон ужпумъёсъя министр Станислав Евдокимов валэктӥз: бюджетэ федерал центрысь целевой коньдон вуэмын. Солы луыса ик воштонъёс пыртэмын луозы оглом бюджетэ но. Бадӟым люкетсэ уксёез, со 730 миллион манет луэ, «Безопасные качественные дороги» ӵектосъя кутыны чакламын. 202 миллион манет рецептъёсъя эмъюм басьтон ӧрын кутӥськоз. Озьы ик коньдон чакламын нырысетӥ вордӥськем нуны понна тыриськонъёслы. Бюджетлэсь расход люкетсэ 499 миллион манетлы будэтоз уже кутымтэ нецелевой уксё но. Бадӟым люкетэз семьялы но нылпиослы юрттэт сётон ӧрын кутӥськоз. Со сяна, ватсаса уксё вуэмын моногородъёсты азинтонъя фондысь но. Станислав Евдокимов верамъя, ӵектон дэмланъёс кутэмын луизы ке, элькун бюджетлэн табыш люкетэз 67 миллиард 973 миллион манет люкаськоз, расходъёс 67 миллиард 690 миллион. Профицитлэн быдӟалаез 283 миллион манет. Удмуртской ульчаысь ньылетӥ но куатетӥ подъездъёсын улӥсьёс квартираосазы тол пумозь берытскыны быгатозы. Со сярысь вераз Ижкар администрацилэн тӧроезлэн воштӥсез Сергей Задорожный. Лэсьтӥськисьёс ужзэс йылпумъяло ни. Быдэстэмын улӥсьёслэн куронъёссы но, нимысьтыз юнматэмын квартираослэн борддоръёссы. Туннэ огдырлы чаклам улон интыосын 70 пала адямиос кылемын на. Южтолэзе тодмо луоз витетӥ подъездын улӥсьёсъя югдур. Со сярысь вераз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов «Удмуртие — Приволжск федерал округъя» Россия президентлэн ужез кето муртэз Михаил Бабич вуылыку. Пичи Пурга ёрослы выль тӧро юнматӥзы. Интыысь депутатъёс сессиязы Сергей Юринлы дурбасьтэмзэс веразы. Выль тӧро ужаськетъёссэ быдэсъяны кутскоз 14-тӥ тулыспалысен. Кык нимтул дэмламын вал милемлы сессиын учкыны: Юрин Сергей Васильевич, муниципальное образование Алнашскойлэн кивалтӥсез, и Кирющенков Сергей Алексеевич, Можгалась «Автотранс» филиалэн кивалтэ. Та кандидатураос пыр-поч эскеремын вал депутатъёсын. 28 депутатъёс пӧлысь тӥни 21-ез Юрин Сергей Васильевичлы кылзэс сётӥзы. Контракт гожтӥськом ми соин, со 5 арлы. Сергей Юринлы 36 арес, дышетскемез вылӥ педагогикая но юридик ӧръёсъя. Алнаш муниципал кылдытэтэн 2014-тӥ арысен кивалтэ. Кышнояськемын, кык нылпиоссэ будэтэ. Удмуртиысь валъёс калык куспо спорт вожвылъяськонъёсын вормо. Владимир Сергеев, Алнаш ёросысь фермер, та удысэн висе шуимы ке, ум янгышалэ. Берлоез бадӟым вормонзы араб шейхлэн кузьымез понна ӵошатскон. Ог дасо ар талэсь азьвыл ай Удмуртиез но вал вордон удысэз герӟаны ӧй луысал. Нош табере уж борды кутскем фермеръёс эшшо но тросгес нимаз хозяйствоос нокыӵе кун юрттэттэк та удысэз ас вылазы кыско. Тазьы котьку ӵукна, нунал но вис карытэк татын валъёсты ӵошатсконъёслы дасяло. Котькудӥз ӧжытсэ ог тямыс иськем ортче. Владимир Сергеевлэн гидаз араб но англи выжыысь скакунъёс, рысакъёс. Валъёсты яратон Владимир Сергеевлэн пичи дырысеныз. Бадӟым вынэныз фермер возёс кылдытыку ик валамон вал: йӧл кыскемен, бусыосты гырем-киземен ӵош одно ик вал вордон борды но басьтӥськозы. Со цель-то кудӥз ке пуктэмын вал, именно шуод, школаын дышетскыку али, достичь карыны сыӵе уровень, что мон конный спортэн мед сюро ипподроме шуса, мечта. Со туж бадӟым мечта. Малпанэз быдэсмиз. Табере Владимир Сергеевлэн валъёсыз Казаньын калык куспо инлыкен ипподромын ӵошатско. Уверенно удерживает лидерство Бобрик! 2014-тӥ арын Владимир Сергеев тужгес но дуно вормон басьтӥз — Дерби кубок. Та кубок тренерлэн валъёсын ужаны быгатэмезлы бадӟым дунъет луэ. Луэ озьы, что тренеръёс, кудъёсыз вань улоназы тренировать каро, тӥни та кубокез выиграть карыны быгато. Потому что со отын сильнейший, самый кужмоез вал выиграть карыны со скачкаез. А отчы дасясько самый зол валъёс. Самой золрез вал дасясько тӥни та скачкае. Та кубок бере вормонъёс бӧрсьысь бӧрсе луизы. Кутскизы рысакъёсын ужаны, асьсэлэсь жокейзэс будэтӥзы. Ӧнерзэ воштӥз фермер возёсын ик тракторен ужам пияш. Табере солы ӵошатсконъёслы дасяськем сяна, секталазэ но чаклано луэ. 58 килолэсь тросгес луыны кулэ ӧвӧл. Это седлом ещё. Вес держу. Гонять приходится маленечко. Тяжёлый я чуть-чуть. И чтобы вот скакать, приходится выдерживаться. Берлоез тужгес но дуно вормон мийым вал араб шейхлэн 20 000 евро коньдонэн кузьымез. Мари шумпотон луиз, что асьме дорын вордӥськем, асьме дорын будэтэм кобылкамы выиграть кариз. Ещё раз доказать кариз асьме валмы, что самый проворез. Азьпалан но бадӟым вормонъёс дорысь усьтӥськон малпанъёс вань на, соос дорозь одно ик вуозы. Но Владимир Сергеев шугъяськонзэ шарая: та выллем ик ӵошатсконъёс Ижкарын но ортчыны быгатысалзы ук. Казаньын мында ик калыкез люкасал, бадӟым спорт праздник пӧрмысал. Нош али отын машинаосын ӵошатсконъёс ортчо, валъёслы чаклам сюресэз йӧэн шобырто. Туж зол жалясько мон со ласянь, что Удмуртиын со развиваться уг кариськы асьмелэн. А со кулэ вал. Ведь потому что кыӵе ведь шумпотоно, мукет регионын асьме Удмуртия выиграть ке каре ук со. И тӥни соин ик мон уже специально мон тӥни шуод костюмъёс вури под удмуртским флагом, потому что адӟисько ук мон, палэнысь адямиос асьсэлэсь флагзэс защищать каро. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Музъем котырады кестъян 1400 котыр учыръёс шараямын Удмуртиын. Бадӟым люкетэзъя, к 80 процентэз учыръёс музъемез капыртон луэ. Мукетыз ӵем пумиськылӥсь кат тӥян, муосты чакламтэ ужъёслы кутон. Музъем инспекторъёсын тужгес но трос предписаниос пуштэмын Ижкарын, Сарапулын, Глазовын но Дэри ёросын. Катэз тӥямъёс кыл кутон улэ кыскемын но 5 миллион манет котыр штраф тыртэмын. Росреестрын тодэ вайыто: штрафъёс ичиесь ӧвӧл, нимаз адямиослы 5000 манетысен 20 000-лэсь ятыр тыроно луо ужскето муртъёс. Нош предприятиослы чаклам штраф 100 000 манетлэсь уногес луэ. Нош полициын ужасьёс лушкаськисьёсты утчало. Кык кышномуртъёс, одӥгезлы ог 50 арес, мукетыз егитгес, арлыдо воргоронэз коньдон реформа ортче шуыса пӧязы. Вайыны косӥзы вань люкам коньдонзэ, но со адӟымтэ дыръя сое пӧечи уксёен воштӥзы. Ижкарын улӥсь воргорон ог миллион манет коньдонтэк кылиз. Сое алдазы шуыса со куинь арня ортчыса гинэ валаз. Полициын сак луыны куро, таӵе учыр нырысетӥез ӧвӧл. Арлыдо муртъёслы выльысь но выльысь верало: мурт адямиосты квартираосы лэзёно ӧвӧл. Кыӵе сюресэтӥ мынозы улосчиослэн юртъёссы? Та берло кык толэзьёсы тросэз шугъяськытӥсь юан ӝутэмын вал элькунысь кибашлыослэн йӧскалык центразы. Центрлэсь азинскон сюрессэ адӟемзэ вераз Элькун тӧро но, асьсэлэсь малпанъёссэс шараязы шаерысь усточиос но. Пумиськон кутсконын ик Элькун тӧро пусйиз: кибашлы юртъёсты одӥгзэ но ворсаны уг малпало, соос улыны, ужаны кулэ, но выль сямен. Мы для кого это делаем? Вопрос не риторический. Я очень хотел то, что делается руками наших людей, те уникальные изделия дарить, покупать, дарить, чтобы тем самым продвигать республику и всё то, что здесь делается. Ни на один запрос не было ответа. То есть, там, сундуки 10 штук, не можем. Галстуки не можем. Тогда вопрос: зачем? Кивалтэт дась заказъёс лэсьтыны таиз арлы но, азьпалэзлы но. Усточиослэн ужъёссы кибашлы юртъёсын, музейёсын сямен улыны кулэ ӧвӧл, соосты туристъёс дорозь вуттоно, шаерлэн палэназ поттоно. Та малпанэн Удмуртиысь усточиос пӧлысь тросэз соглаш. Учкыны кулэ, шӧдыны, кыӵегес ужъёсыз луоз туннэ тиражировать карыны. Со понна со, да, со сувенирной продукция шуиське со, сое штамповать карыны луэ, солэн дуныз но пичи луоз. Удмурт шӧмзэ со медам ышты. Ми удмурт музъем вылын улӥськом, и солэсь лулчеберетсэ возьматон, со милям первостепенной задача. Но соку ик вераны кулэ, ваньзэ тросэн лэсьтыны уз пӧрмы. Элькун кибашлыослэн йӧскалык центразы пӧрмытэм ужъёс туж кузь сюресэз ортчо. Трос уж нуиське музей ӧнерчиосын, тодосчиосын. Соин ик вераны луэ, татын кутӥськись куиськон амалъёс, кылсярысь, 18-тӥ даурлэн пумысьтыз вуэмын. Горд сюйлэсь шудон лэсьтон укмысэтӥ даурысь, нош сизьыметӥ даурысь лыэз вӧлон амалъёс. Вузкарон ӧре ваньмыз выжтэмын луиз ке, уз ышы-а та узырлык? Мы так и не поняли, какова структура национального центра и куда двигаться нам, домам ремёсел. Одна из, то есть, гипотез, что нужно науку выделить в отдельное подразделений и полностью финансировать. Да подождите, не торопитесь. Извините. И полностью финансировать за бюджет. Всё остальное, что можно коммерциализировать, выделить в отдельную структуру, на переходном этапе смотреть объём софинансирования, но ставить задачи, и чтобы они постепенно переходили на коммерческие рельсы. На 100%, на 80, на 50, я не знаю. Пумиськон бере вакчияк йылпумъянъёс но лэсьтыны луоно. Та вакытэ ёросъёсысь усточи юртъёс асьсэ кибашлыосынызы лэсьтэм арбериосты ӵекто. Бӧрысь соос одӥг каталоге пырозы. Со ик инъет луоз сувениръёсын ӵектосъёслы. Одӥгез сыӵе ӵектос ужын ни, усточиос кузьымъёс дасяло парадельфийской шудонъёсы пыриськисьёслы. Борис Петров, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выжы калыкъёс куспын кылдылӥсь ченгешонъёсты сэртыны дышетӥзы Удмуртиын. Ижкарысь Эшъяськон юртын Россиын улӥсь калыкъёслэн ассамблеязы 25 улосъёсысь азьветлӥсьёсты люказ. Вуэмъёс пӧлын Удмуртиысь, Приволжск федерал округысь сяна, Якутиысь, Хабаровскысь, Архангельскысь куноос. Светлана Смирновалэн верамезъя, асьмелэн улосчимы ассамблеяын вить ар кивалтэ ни. Йӧскалык ужпумез котькытын но лыдэ басьтоно. Та пумиськонын нимысьтыз вераськон ӝутэмын вал президент грантъёсъя. Москваысь вуэм ӧнерчи дышетӥз ӵектос бордын ужаны. Уго ӵектосъёс тросэз гожто, но уноезлэн коньдонэн федерал юрттэт басьтэмез уг луы. Ӵапак татын верамын вал тужгес но ӵем пумиськылӥсь янгышъёс сярысь, сётэмын инъет луись тодон-валан. Удмуртиысь печатья но ивортодэтэз калыке вӧлмытонъя агентство но «Кенеш» журнал 2018-тӥ арын удмурт кылын тужгес устоез чеберлыко литература уж конкурс яло. Гожъямъёсты кутыны кутскозы 15-тӥ тулыспалысен. Гожъяськисьёс пӧлын нырысетӥ конкурс радъяськиз кылем арын. Отчы Россия улосъёсысь но кунгож сьӧрысь 100 пала ужъёс вуизы. Со пӧлысь 10 тужгес устоосыз быръемын вал. Туэ конкурс паськытгес радъяськоз, гожъясьёс асьсэды выль ӧрын эскерыны быгатозы. Со, ну, лэчытгес каре пероез, собере тани туэ, таяз арын куримы ни, мед луоз выль номинация, со нимаське «Удмурт кылысь ӟуч кылэ берыктон». Вообще, мон малпасько, берыктон ужен туж ӧжыт выро. Вот саклык висъяны кулэ берыктон ужлы, особенно чеберлыко литератураын. Паралимпиец Владислав Лекомцев биатлонъя дуннелэн кубокезлэсь хрусталь глобуссэ утӥз. Табере спортсмен матэктӥсь элькун тол гурт шудонъёсы пыриськыны малпа. Сельские игры со мынам нырысетӥез луоз, принимать карисько участие, мынам туж интересно, и со монэ туж затянуло, мар-а шуод, учкыны, кызьы сравнить, кызьы сельские игры и кызьы этап, к примеру, Паралимпийские игры, и малпасько, со мыным туж умой опыт луоз. Нош тол элькун гурт шудонъёслы арня ортчыса ини старт сётэмын луоз. Та нуналъёсы Пичи Пурга черкогуртын берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Можно тани тазьы карыны. Раз, гордэн сьӧдэн, тӧдьы изез, или, например, сьӧд, но татын горд. Вуриськись Татьяна Москвина элькун тол гурт шудонъёсты радъянын дӥсь понна кыл кутэ. Туннэ вань люкесъёс дасесь ни. Быдэн дасэн вуремын тӧдьы, сьӧд но горд комплектъёс. Кун кышет, флаг, кыӵе буёлъёс, сыӵе буёлъёсын ик ми тани вурыны тыршим таӵе дукесъёс. Тӧдьы, сьӧд дукес и горд дукес. Соос луозы, егит нылъёс дӥсялозы, и киязы нуозы сыӵе табличкаен, кыӵе кытысь районъёсысь ми доры лыктэмын шудыны куноос. Татьяна Москвина дукесъёслы басма быръён борды но рос-прос басьтӥськиз. Кашемир пальто-басма мугорлы шуныт но небыт луоз. Комплект борды эшшо шуныт мукет арбериос ватсаськозы на, соос кынмыны уз сётэ. Соос луозы сыӵе йыразы шапочкаос, ведь луозы сапегъёссы, и соос тӥни озьы, шуныт дӥськут вылазы дӥсяса, тӥни озьы кырын, открытиын луозы. Бадӟым ужрадлы асьсэ сямен дасясько тол шудонъёслэн пичи кузёоссы но. Нылпиос пӧлын ӵошатсконъёслы сӥзем тужгес усто суредлы конкурс ялэмын вал. Дунъясьёс нимысьтыз висъязы Пургалэн тодметъёсыныз но удмурт шӧмъем суредъёсты. Ужъёс вал туж трос, 120-лэсь ятыр ужъёс вал. Соос пӧлысь ми быръимы туж устооссэгес, умойёссэгес. Соос уже определитьтэмын ни. Тужгес усто суредъёсты ӝоген адӟыны луоз Пичи Пурга черкогурт урамъёсысь. Элькун тол гурт шудонъёслы соосты билбордъёсы интыялозы. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз, пумиськытозь.